Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba i-Iban dipancar terus ari Studio B RTM Kuching. i-Iban sehari tu Hari Dua 14 hari bulan 1 2025 begulai enggau aku Jamalete. Kita ngepunka i-Iban enggau berita tu. Sarawak ulih nyediaka kuasa karan ngagai Sabah enggau Brunei enti nyemak loji kuasa turbin gas kitaran gabungan CCGT di Miri ti ulih ngeluarka 500 megawatt kuasa tembu dalam taun 2027 ila. Premier Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madahka Sabah mega bisi ati deka nambahka peminta kuasa karan nyentuk ke 100 megawatt. Kita melihat keupayaan kita dari sudut pengeluaran tenaga dan dengan Brunei dalam proses perbincangan. Apa yang akan berlaku ialah 2027 baru siap CCGT combined cycle yang menggunakan 30% hidrogen, dan ini hidrogen ini boleh ditingkatkan sampai 50%. Dengan adanya bekalan 500 megawatt, kita boleh membekalkan kepada neighbor kita dan juga di kawasan utara. Sarawak mega dekat terus nyediaka kuasa karan ngagai Kalimantan Barat serta dekat meranak ke pokok bak kuasa hidro di Kalimantan Timur. Ia dirandau pengarang berita sepengudah pengerami Amanat Perdana Premier Sarawak 2025 di Kuching. Berebak ngonya lebuh te bejaku ba pengeraminya, Premier madahka sumbangan keperluan asas Sarawak SKAS dekat dipasuk ke ngagai akaun SP Global penerima berengkah hari 18 hari bulan 2 tu ila. Ia madahka SKAS ukai semina bantu biasa aja, tak mandang ke pemujur Sarawak enggau rakyat ia. Bantunya mega dikena nentu ke tiap ruang bilik di menua tu ngembuan barang ke diguna besari-sari ti cukup. Berkena ke platform digital endur nyuak ke SKAS, ianya dikena nentu ke servis upis perintah dipejalai ke enggau meruan lagi ngambil ke nadai rakyat di Kelaung ke hari nerima bantunya. Nakak 12 hari bulan 1 tu tadi, 398,942 peminta SKAS sudah diterima, ianya 45% hari penyampau ti ditagak. Dulu agi harinya lebuh ti bejaku ba pengeraminya Sapit Premier Dato' Amar Douglas Uggah Embas madahka Sarawak benong ba pelasar ti betul nyapai hasil dalam menua kasar KDNK 282 bilion ringgit lebuh datai ba tahun 2030 ila. Ia madahka penatai pemisi Sarawak ti nambah dua kali lipatnya dekat nyapai tujuh besai baruh strategi pemansang sepengudah COVID-19 PCDS 2030. Penatai pemisi menua tu nambah hari 5.6 bilion ringgit ba tahun 2017 ngagai 14.2 bilion ringgit ba tahun 2024 serta dipelabak ke majak nambah dalam tahun tu. Sarawak mega ditetapkan Bank Dunia nyadi kana menua ti besai penatai pemisi tumu agi hari tagak ba tahun 2030. Menua tu mega mujur matak pukul ti dikemendarkan ba penyampau 21.5 bilion ringgit antara 2021 nyentuk ke 2023. Aturnya berguna benar negap ke ekonomi serta numbuh ke 11,000 pengawak puang ti baru. Pemujurnya ngayan ke pemana atur PCDS 2030 ti mai pemansang kemampan enggau inklusif. Waris Nurul Arsikin Lan ti dibunuh di Kuching dalam bulan 12 tu tadi nerima bantu ngurus ke pemati RM3,000 serta bantu orang ke ditupi nintem bulan hari Gerempung Pengelikun Sosial Perkeso. Bantunya disuak ke Direktor Perkeso Menua Sarawak Tang Pang Chia serta dikemataka Menteri Pemansang Orang Induk Ruang Bilik Enggau Raban Bansa Datuk Seri Nancy Shukri. Datuk Seri Nancy madahka mensia mayu patut mencarum enggau Perkeso dikena meri pengelantang ngagai waris enti nyemak bisi penusah ke endak disadang jadi. Perkeso berjalai ke atur ti proaktif ngiga penerang pencarum ari media sosial ngambil ke waris ti bisi hak nerima bantunya ulih digiga enggau jampat. Lebuh tingenang bantu kaunseling Datuk Seri Nancy madahka sidaknya sebilik agi trauma serta bedau bersedia nerima sesi kaunseling. Belum, belum, belum. That's why we need to give them time because uh, masih trauma. You can see ya, uh, dia masih trauma. So you don't want, we cannot uh, talk about it yet. Tidak mahu menyusahkan dia. Bila you bercakap dia dah dah trauma. Uh, jadi kita tidak mahu menyusahkan. Memang itu menjadi amalan kita. Kita akan memerhati dan kita pergi jumpa keluarga. Kalau mereka masih lagi trauma, kita tak ganggu. Bagi mereka, dia memerlukan ketenangan. Sandar komitu se bau no bauku jalinkan perpaduan. Saya tertarik dengan segulai sejalan. Saya nak pastikan moto segulai sejalan ini jadi moto di negara seluruh Malaysia. Maknanya di mana-mana saya pergi, bila bicara soal kesatuan, perpaduan, bekerjasama, perkuatkan, maka saya akan sebut segulai sejalan. 创和平繁荣安乐的家。 खत्म करो दुश्मनी, मिटाओ विवाद। सद्भाव की हवा बह रही है। ได้ฤทัยความห่วงใยรวมใส่ความเข้านั้นขอพระองค์ทรงพระเจริญ Betemu baru, Opis Menteri Pemansang Orang Indu Nememit Engau Pengelantang Raban Bangsa, Ari Opis Pengintu Pengelantang Pendiau Mensia Mayo Sarawak, JKMS, cakah dekat nyaga pengelantang bala orang di dituntung penusabah. Menteri Ya Dato Sri Fatimah Abdullah Madaka, fokus sidak ianya nentu ke pengawak tinya duang barang pemakai semampai nitiah ke timpuh serta merik sukung ngagai sidak tik tasa. Tu sekali ke sidak dipindah ngagai palan pengenduh PPS atau ke mengkang berumah sidak empu ti nadai penanggul tajak endak ulih dilawak. Ngagai sidak ti dipindah ke ngagai PPS, JKMS dekat nentu ke sidaknya disediaka enggau pemakai ti udah dipanduk. Lalu sidak ke bak genturun pendiau atau ke bak rumah panjai serta nadai datai jalai alun, upis menterinya udah numbuh ke 31 pangkalan hadapan bak kandang endur ti strategik. Pangkalan hadapannya ngujung ke pemakai rangkai ulih diberi engau jampat serta nentu ke nadai ruang bilik ti hendak nerima pemakai maya timpuh kritikal. Kelimparinya, JKM megak berjalai ke pengawak nyaga pengerai fizikal serta rundiak mensia mayu ti dipindah ke ngagai PPS. Berebak ngonya Datuk Sri Fatimah nangkan bala paindai ngambil nyaga anak sidak sepemanjai timpuh monsun timur laut jam ke diatu. Ia madaka penusah banyak atau mai empas ke balat ke alai pengelikun bala anak miatnya patut dikenatika. Bala anak miat ndak patut dilak ke bermain ba aik ke benomba laban tau ngenatai ke penusah baka arus deras, utai tajam, jelu siga, enggau penyakit ari air. Mensai mayo ke diau bakana endor tik suah dituntung penusah bah, ditangkan nguliah ke penerang tik pemaduk baru serta nitiah ke jakut tangkan tik dikeluar ke Chairman Komiti Penyangga Penusah Ngenyit bagi menua atau ke pelilian menua. Jakut tangkan tinggal suaminda patut dititiah ke enggau jampat ti ukai seminat nyaga pengelikun sidak tamega dikena nentu ke pengawal nyelamat oleh dipejalai ke enggau efektif. Pelajar tumu anak metnya berguna benar dikena ngirik pengerindu ngagai raban sidaknya serta nempak potensi sidak. Berduduk harinya Sapit Menteri Pemansang Tumpuk Pendiau Enggau Kandang Menua, Datuk Rubiah Wang ngarap ke bala apa indai oleh milih pelajar tumu ti pemaduk mana ngambil ke pemansang rundiang anak sidak oleh ditempak enggau menyana. Yamadaka Upis Pemansang Raban Bangsa Kemas ianya antara agensi ti nyedia ke pelajar tumu anak miat pemaduk mana di menua tu. Kemas ngembuan sistem serta modul pelajar ti berkualiti enggau ngembuan bala pengajar ti udah dilatih. Ia megak madahka perintah benung ngulia ke agi belanja nambah ke elan pemakai anak miat bak Taman Bimbingan Kanak-kanak Tabika enggau Taman Asuhan Kanak-kanak Taska Kemas. Elaun RM3.50 sehari jam ke diatu endak cukup agi lalu dekat ditikik ke ngagai RM6. Datuk Rubiah berjakut bunyinya nyerumbak Hari Apresiasi Anak Miat Tabika enggau Taska Kemas di Kota Semarahan. 519 ikut anak miat ari Parlimen Kota Semarahan bisik enggau ngulu pengeraminya. Siti sesi libat urus udah diatur Yayasan Sarawak begulai enggau Sekolah Persendirian Cina bagi menua Kuching, Samarahan enggau Serian. Program nya dikena meri penerang ngagai bala nembiak, pengajar enggau apai indai bekaul enggau peminta ngulihka bantu scholarship Yayasan Sarawak. Lebuh ti bejaku ba pengerami nya, Ahli Lembaga Amanah Yayasan Sarawak, Dato Richard Wee Liang Chiat madahka program ke sebaka mega deka diatur di bagi menua Sibu enggau Miri. Program nya dikarap ngemudahka pengawa ngulihka bantu scholarship ngagai nembiak sekolah jenis kebangsaan Cina. Program nya mega deka meri semangat ngagai sida nampung pelajar ngagai tikas ke tinggi agi. Sesi libat urus nya dipasuk 150 iku nembiak, pengajar enggau apai indai. Sida diberi penerang bekaul enggau bantu Yayasan Sarawak ari penolong pengarah Seksyen Bayaran Balik Yayasan Sarawak, Liu Zerong. Siku lelaki dipelabaka lemas maya nyemerai sungai ti ngimbai rumah panjai Manggin Nangga Buan Ngemah di Kenawit kemari. Bilik Operasi Opis Bomba enggau Penyelamat Malaysia madahka lelaki nya benama Mohamad Hamizah Redwan beumur 25 taun. Maya penusah nya ke nyadi, lelaki nya deka pulai ke rumah sewa iya. Nitihka penerang orang ti meda, lelaki nya benung nyemerai sungai sebedau ti tenggelam. Ai sungai maya nya mega besai. Operasi Ngiga enggau Nyelamat, SAR, lalu dipejalaika sepengudah raban bomba nerima kangau ngenyit urung pukul 1.50 minit tengah hari. Taja pia lelaki nya bedau ditemu lalu operasi SAR nya ditampung sehari tu. Tu naka berita ai Iban ke pagi tu ari Sungai ke Tasik Palestin deka merdeka. Enggau tu aku Jamalete madahka diri mupuk dulu.